Ou néna in blag pou rakont anou ? In blag. In blag ? In blag ? Oui, parce qu'on peut être belle femme ronde Réunion 2025 et puis après raconter des blagues. Alors, c'était quoi la blague ? C'était quoi la blague ? La blag, èl di, non, mésyé, le doktèr la di, le taux de diabète, la, son taux de diabète la monté. Èl di, ouais, fé atansion. Ouais. Donk, du kou, li rant sa kaz. É la, li, é bin, voilà, avèk sa ti madam, voilà. É la, son ti madam. Ben voilà quoi, sa ti madam. Ben non, mé sa pa rakonté sa. Ah bon, d'accord, d'accord, ben oui, voilà, avèk sa ti madam, voilà. Ah. É la, tout d'in kou, sa madam i di konmsa, ben non, le taux de diabète la monté, ou la pa bezoin sa. Fé sa. Voilà. C'est tout ? Ah bon, d'accord. Mais gentiment, poliment, ben. Ouais, èl di kan taux de diabète i mont, i fo pa. Non, i fo pa fé sa. Ouais, ouais, ouais. Zafèr dou pa bon pou li. Ah, d'accord.